Hello. Damkim tek hia? Tusung Christmas song teng thupi ka sak mahmah nasep khat mu ka hih cianga, kei mahmah in mu ka hih cianga tua kihawm sawn leng ut hang. Ina, tulaitak ina, tulaitak le a beisa ni nih ni thum sung ina Salvation Army te nasep maw, naupangte a ding kum 12 nuaisiah a ding ina a thupi mahmah nasep khat pen Angel Tree ci uh maw. Angel Tree program nei uh ina, tua program ah pen naupang tomcik khat hih sumlut, innkuan sumlut tawmte a ding ina Christmas sung ina naupangte letsong a ngah theih nang un ah hih Salvation Army te ina mun tuamtuam pan ina donation kaikhawm uh maw, kaikhawm, letsong kaikhawm ina tua tu sung teng ina letsong hawm khia ziahziah uh ve. Ina ei mi tampi takin zong hih US gamah tampi takin zong hamphat lua ina, tua hang ina hih thu gen leng ut hang. In tu sung tenga, Tulsa banga hileh, hih Tulsa banga hileh a hawmna uh maw, hih ci dan hi ina, amau ngiat ina hih package teng amau bawl, ei bang va pai ina motor sung pan zong tuah kul vet lo a maw. In i vante amau i trunk ah hih motor nungah hong kuansak, in van kisam teng khempeuh amau packing a nong koih sitset ina, ei pen va lut hiauhiau ina letsong va la in tua cianga pusuak hiauhiau ziau maw. I deih teng va la hiathiat ci ni. In hih teng a bang le volunteer tam mahmah uh maw, volunteer tampi tak om ina. In hih mun pen Tulsa, Oklahoma, Oklahoma sunga Tulsa khuapi sunga a kihawmkhiatna hi. In distribution center maw, Salvation Army te. Ina hih Salvation Army te i Angel Tree program pen themcik khat ama thu gen leng ut ing. Kum khat ina naupang bangzah ina hih letsong ngah zen hiam cih leh nationwide a cih US gambup ah maw, naupang 1 million val, kum sim ina million khat val ta ina hih letsong ngah uh hi. In Tulsa, hih Zomite khuapi Tulsa bang ahih leh naupang pen 1000 val ta ina kum sim ina letsong ngah hi ci ina amau i report a gen uh maw. In hih zah ina nasep nasia, nasep thupi nei uh ahih manin ina a thupi diakdiak pen bang hiam cih leh amau pawlpi deidan lo, minam deidan lo, ina tua ciang ina skin color maw, skin color deidan lo, hih mivom mikang deidan peuhmah lo, deidanna khat zong om vet lo ina a siau peuhpeuh ina, amau i tawh, amau i thun tawh a kituahna ka le pen a siau peuhpeuh in a ngah ci ni maw. In tua hi ina hih a piakhia ding mi zong ciatciat mate, zong ciatciat ina, in koici dana donor te tung pan ina ngen hiam cih leh hih Christmas tree, Christmas tree a ci uh mate. Christmas tree tunga tunsai shopping mall sung khawng lut leng hih tree na na om ding, tua khit ciang ina amau donation, hih a donna uh maw, in huhna a ngetna uh, hih Christmas tree na na om in ci ina tua tungah label, angel label, tag te na na om liuliu ding maw. In tua tung, tua sungah khat la in en cin leng amah, tua naupang ina a kisap bangteng, a kum ah kum bangzah pha, bangzah pha cih dan ina amau na na koih sitset uh maw. Tua ciang ina hih la ina en bang ei na leng zong leisak thei mate. In ei la ina en ken zong huh nuam ing ei, Christmas zong tu kum ken zong pe nuam ing ei ci ei zong pia la ina, tua ciang ina ama wish list kisap teng i lei zawh ding teng en leisak, tua khit ciang a ni pen a om sitset pah maw, bang ni puak ding cih tua om in tua takah amau kiangah va puak ding cih dan. Hih pen amau huhna a donna uh le koici dana huhna kipia cih amau ahihna uh maw. In tua ciang ina i gen nop lai ah tun a siau khin zong na om, a ngah khin zong na om ina, a ngah nai lote ina koici dan ina koi tengah kingah thei ding mate. Tua ciang ina bangteng kisam cih en beh lai ni maw. Ina a thei nai lo kiaute ina hih saangeltree.org a cihna maw. Tua takah kipai thei ina, tua takah bang hiam cih leh a nuai ah en suk leu cin, application na hih nai hiam ci, hih nai, a hih khin ten phamawh lo maw, a hih nai lo ten a no ci leu cin tua ciang ina, tua no pan ina continue ci hong om ding ina tua a na khat hun a maw, a siauh hun a no siau thei ci ni. In tua ciang ina bangteng kisam hiam ci en beh lai leng. Hia ID kisam ding maw. In tua siauhna mun ah ID kisam ding, tua ciang ina sumlut bangzah, innkuan khat ah sumlut bangzah om cih tua hong om ding. Tua khit ciangin ah na tenna, i tenna resident hong om ding maw. Tua ciangin ah naupangte kum phazah hong om kisam kha ding. Tua ciangin ah kua, a nu a pa kua hiam, ahih kei leh naupangte a kem kua hiam cih tua lahna kisam ding cih, hih teng kisam ding hi. In tua ciangin ah in thupi ka sak ah mah ahi, shopping mall khong i pai ciangin ah hih dan shopping mall sung ah i mu a leh naupang tua dan in ah letsong a ngahte bangin a nu le pate bangin a gen ding uh ah, hihte no letsong na ngah nading uh a hihte in ah amau hih ci bang a huhna a na nget uh ciangin letsong a ngah thei hi cih khawng in ah i naupangte awareness mete theihsakna pia leng zong nakpi takin thupi kha ding maw cih tua gen nuam hi hang. Tua ciangin ah amau zong a mawk ngai peuhmah lo, letsongte pen a thak vive, a thak vive ciangin ah ei lam pan mahmah in ah zong i kisap lian bek mah mate, list ah i kisap lian bek mah gelh in ah i kisap lian bek mah i nget ding. Tua hi leh zong mi na, mi ei kisap loh i lakkhak om lo ding maw. In mi tampi takin ah mi a tamzaw in ah phattuam lawh ding suak ve. Tua khit tak ciangin ah kei hoih ka sak mawkmawk ah i pawlpi panin mahmah in zong hih ci dan hamphatnate a ngah tampi tak kiom khin. In tua i ciangin ah i pawlpi ngiat in zong Salvation Army dan ahi pah lian kei zongin ah ei pawlpi sungah naupangte lungdam theih nading ahi zongin ah i khangnote lungdam theih nading ahi zongin ah tua ciangin ah khangcing khinte uh lungdam theih nading ahi zongin ah pawlpi sung panin ah Christmas sungin ah i lungdam theih nading mate, Christmas ni an le tui vakna bek ahi zongin ah cih danin ah, ahih kei leh letsong neu khat tek pia cih dan ahi zongin ah pawlpi bangin hih leng mihing pen letsong kingah leh a nuam lo om lo mate. In tua a kilungdam thei mahmah thu ding ahi ciangin ah amau i nasepna tung panin ah i lesson i lak theih ding om kha ding, ahi pawlpi tuamtuam in ah mate, i lak theih ding om kha ding cih a gen nuam hi hang.